Pok artinya nggak setuju sama saya. Lori ini kayak ceramah rohani kok, biarin sadar. Nah ini lagi, makanya kalau siapa yang beragama tolong eling. Hal yang sama juga disampaikan Siddhartha Gautama, bahwa ada 3 hal yang tidak bisa disembunyikan. Apa? Matahari, karena dianya disuruh sama yang di atas. Dari terbenam dia naik, dia turun lagi atas perintah dia. Lalu apa lagi? Bulan, ketika matahari tidur, dialah yang disuruh datang menyinari seluruh jagat raya ini. Lalu dia tidur lagi. Terus apa dong? Hah? Yaitu kebenaran. Bayangkan Siddhartha Gautama yang banyak juga pengikutnya. Juga ada orang bijak. Kalau di ini banyak banget. Dia atau mereka berkata, kebohongan itu, apapun kebohongan, pasti kebenaran akan mengejarnya. Jadi insya Allah kita akan menang 1 putaran. Siap! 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 Kalian siap apa tidak tuh? Gitu loh. Yakin saya. Ada lagi Zenit. Orang yang bijaksana. Apa? Kebenaran itu suci di atas segalanya. Coba bayangkan, kalau kita bohong, itu bohong sama diri kita sendiri loh. Nah, tadi saya bicara sama Pak Ma'ruf. Pak, saya diajari keluarga saya untuk agama Islam. Dari sejak kecil. Kalau saudara saya nakal, nenek saya terutama. Dia cerita, ada malaikat di kiri dan kanan. Kalau nanti mama saya mau apa, dia hanya begini. Terus bilangnya ke kiri. Jadi apa artinya? Nanti kamu dicatat sama yang kiri loh. Yang kiri mencatat hal-hal yang tidak baik. Kalau yang kanan itu hal-hal yang baik. Coba loh. Mbok yo. Gitu loh. Para sadar eleng dek. Jangan hanya karena udah merdeka lalu bisa berbuat segala macam. Masa nggak ingat sama beliau seperti tadi pejuang. Anak-anak saya ingat nanya, kenapa kalau yang lain ada namanya? Kenapa kok yang ini tidak ada? Apa yang saya bilang? Karena dia secara lahir batin bersedia untuk memerdekakan republik kita. Ini Bapak Pas Pampres, ingat tugas Anda, mana dia? Pas Pampres, Pampres, iyalah. Jangan hanya karena apa? Memang menjaga presiden, wapres. Saya tahu saya juga dijaga, tapi kan ada ukurannya. Iling, ini bukan penjajah, ini rakyat Indonesia. Jadi keyakinan bahwa kebenaranlah pasti menang itu siapa sih yang ngejari? Ya beliau-beliau ini. Sampai teguh karena tahu kita dijajah. Harus dikalahkan. Kalian berani apa tidak? Iyalah. Masa pemilu aja dibuat ajang tarik-menarik? Ya enggak lah. Udahlah, bebaskan yang namanya rakyat untuk bisa memilih pemimpinnya dengan baik, dengan arif dan bijaksana. Jangan hanya didorong-dorong, disuruh-suruh, udah dengan intimidasi lah, dengan kekerasan lah. Aduh sudahlah, tolong deh, itu maaf, beribu maaf. Toh orde baru akhirnya juga jatuh, gitu loh. Gimana toyo? Apa artinya? Bahwa kekuasaan itu tidak langgeng. Yang langgeng tuh rakyat loh. Karena apa? Siapa yang bikin rakyat?
Allah Subhanahu wa Ta'ala, diturunkanlah manusia ke dunia. Jangan lupa untuk apa? Antara lain kalian itu kan menjadi apa? Bangsa-bangsa yang makanya beraneka ragam. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.